Skangthaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma ma saphi ou. Tini yo khe sal 13ma January boisai sini kholpheh douhma chung souhphai thanngphi ha. Nrao no kautma sai naima le bo se, khnai sal 14, sal 15, sal 16, boro wo Mizoram wo waisnima General Conference, Bru Student Association Mizoram, chini Bru satro rao ni kthumlaimo ktor waisnima tongnai, zaga khe ba le Thaidor, bo khe Mamit district, boro se, hing khe Mizoram bai pho no samphama se, boro wo program pho, joto chini Mizoram wo tongnai, para juda juda tongnai chini Bru satro, Bru student rao, nrao boro phai ye busing phai mai nai, khnai sal 14ma wo khe narwai kthum saohmo nai, abo dei khe sal 15ma wo khe choungsaolaimo rao, khe sal 16ma hor rao wo cultural naithao nuhthao bsa msuhmo rao pho no tongnai. Aro bai joto Mizoram wo tongnai chini para juda juda ni Bru student rao phai ye kthum phainai no palma saingphi ou, abo dei khe ye chini narwai kaham Mizoram ching yo pho no tongnai, akhe Tripura ching yo pho, chini bromnang MLA Pramod Reang bung pho no phaising nai. Aro bai ye abo dei khe tre tre houhgra kaham, Tripura BSM Bru tongnai mthoh ching pho tuithenai kaham rao pho no bulphai nai. Aro bai ye joto bo program wo nrao phai ye, tongsing ye naithao nuhthao naiphai ye kau kaham rao khnapheh nai, mchang singpheh nai hing ye palma saingphi ou. Tai samo zaga khe Thaidor, Mamit district, Mizoram se. Bo khe Jomon tlang hingmo dei khe pho no thanngmai ou, akhe ojang tre lama kaham dei khe pho no thanngmai ou. Bo Thaidor khe Tripura bai pho gbang chálai ya, border area pho no chung hingmaimo sei. Aro bai ye joto thanng ye bo program wo mchang singpheh nai, kau kaham khna nai, naithao nuhthao nai panda wo joto no palma saing ou. Ong khe ang nijer pho thanngnai joto malai nai hing ye palma saing ou, khakchang ha.